mtendere pamasiku athu ano, kuti ndi chithandizo cha chifundo chanu titetezedwe ku machimo ndi zopsa zonse, pamene tili kudikira mwachiyembekezo kubwera kwa mpulumutsi wathu Yesu Khristu. Ambuye Yesu Khristu, amene mudauza apostoli anu kuti ndikusiyirani mtendere, mtendere wanga ndikukupatsani, musayang'ane machimo athu koma chikhulupiriro cha mpingo wanu, ndi mwakufuna kwanu mupatse mtendere ndi umodzi, inu amene muli ndi moyo ndi ufumu kwa nthawi zosatha. Mtendere wa Ambuye ukhale nanu nthawi zonse. Naka kankhosa ka Mulungu, nayo amene amachotsa machimo a dziko lapansi, ngodala amene ayitanidwa ku phwando la kankhosa. Ena